Tere kõigile meie mõlema poolt. Ja loodame, et leiate täna midagi kasulikku, millega oma ettevõtteid arendada. Tänasteks esinejateks on siis mina, Peeter Mark. Ma juhin meie ettevõttes kaubandusmeeskonda ja minuga koos on täna Mari-Liis Tandre, kes on siin peamine selle presentatsiooni tegemisel. Kõigepealt vaatame üle, millest me täna üldse räägime. Peamine teema on siis LS Central, tarkvaralahendus kaubandusettevõtetele, nagu teema sai välja kuulutatud. Ja kõigepealt korraks räägime meie ettevõttest, siis räägime jaekaupmehe väljakutsetest, siis kõigepealt LS Centrali selline üldtutvustus ja sealt edasi juba ülejäänud LS Centrali teemad. Kõige lõpus siis veel LS Centrali demo. Lähme siis meie presentatsiooniga edasi. Kõigepealt meie ettevõttest. Paljud on harjunud meie ettevõtte nime kuulma PCS Idera, aga ilmselt on teieni see infoga jõudnud, et hetkel ikkagi oleme üle minemas uuele ettevõtte nimele ja uueks nimeks on Digmatics. Ja me Digmatics siis usume, et Microsofti lahendused on just need, mis enamus Eesti ettevõtetele sobida võiks ja siis nende abil siis peaks kõik ettevõtted saama ennast efektiivsemaks muuta ja olla kasumlikumad. Digmatics grupist siis üldiselt, et tegemist on üsna suure ettevõtete grupiga ja me pakume 9 riigis oma teenuseid. Kõikides nendes 9 riigis esindusi ei ole, küll aga enamus neist. Ja kõik kokku on siis 500 spetsialisti, mis see spetsialistide arv on üsna oluline selles valdkonnas, sellepärast et kui tegemist on suuremate projektidega, siis erinevate riikide spetsialistid saavad ka üle riigi piiride osaleda nendes projektides ja annab sellist võimendust. Meie eelmise aasta käive oli 40 miljonit, kogu grupi käive. Tegemist on nüüd kokku päris suure ettevõtete grupiga. Räägime siis meie tootevaldkondadest. Kõigepealt siis ERP. Digmatics pakub ainult ühte ERP-lahendust, millesse me usume. See on Microsoft Dynamics Business Central, mille peal siis on erinevad vertikallahendused, samamoodi siis LS Central, millest me täna räägime, mis on Business Centrali peale ehitatud ja kui te Business Centralit kasutate, siis te isegi ei saa nii kergesti aru, kas te parasti kasutate LS Centrali funktsionaalsust või mõnda Business Centrali standardfunktsionaalsust. Ta on üsna selline kokku ehitatud lahendus. Siis järgmisena HRM lahendus nimega HRM Baltics, mille oleme oma majas ise arendanud ja mis hõlmab ennast palgalahendust, personalilahendust ja ka iseteenindustöötajatele, kus nad saavad siis teha teatud toimingud, sisse logida ja teha teatud toiminguid, nagu näiteks puhkuseavaldused ja muud sellised asjad. Ja selle HRM lahenduse peal on ehitatud ka üsna korralik analüütika pool. Järgmisena CRM lahendus. Tegelikult CRM-i tiimi valdkondade alla kuulub meil mitu lahendust, et kõigepealt siis CRM ise kui selline, Dynamics 365 Sales, mis toetab siis kogu kliendi müügiteekonda alates müügivihjest ja kuni siis püsiva kliendisuhte hoidmiseni. Siis on veel Dynamics 365 Field Service ja Customer Service lahendus ja Customer Insights lahendus. Insights seob siis kliendi andmed ühtseks tervikuks ja pakub reaalajas ülevaadet kliendi käitumisest ja aitab ka siis korraldada kommunikatsiooni kliendiga. Siis on meil BI lahendused, erinevad kliendipõhised ärianalüüsi lahendused, erinevad tehnilised platvormid, lihtsamad ja keerulisemad, vastavalt siis kliendi vajadustele saab siis selle paketi kokku panna, mida kliendil vaja on. BI valdkonnaga kokku kuulub meil ka AI,
Copilot, mis on paljudesse Microsoft Dynamics toodetesse sisse ehitatud ja kui Copiloti standardlahendustest ei piisa, siis saame ka sinna teha erilahendusi. AI valdkond on meil hästi kiiresti arenev ja kindlasti jälgige, hoidke ennast kursis, mida me sellest räägime, kindlasti on palju põnevat veel tulemas. Tööstusharud, mida toetame, peamiselt, mida toetame. On vähe tööstusharusid, mida me ei suuda toetada. Enamus ettevõtete valdkonnad on kaetud, aga suures laastus me ise jaotame neid järgmiselt. Et kõigepealt siis kaubanduslahendused. Meie Mari-Liisiga olemegi meie kaubanduse tiimist, nagu sai mainitud, kus on siis jaekaubandus ja hulgimüük, siis on tootmine. Meil on rohkem kogemust toiduainete tööstusega ja ehitusmaterjalitööstusega, masinaehitusega, mäetööstusega, elektroonikaga, aga paljude muude tööstusvaldkondadega ka. Ja siis on teenindus. Teenindusosa on meil võib-olla isegi kõige suurem. Rohkem kogemusi siis finantsteenustega, ehitusega, kinnisvaraga, energeetikaga, veeettevõtetega ja nii edasi. Nii, jõuame siis nüüd jaemüügi teemadeni lõpuks välja. Kõigepealt siis räägime jaemüügi väljakutsetest üldse, et millised väljakutsed meil siis on. Esimene, millest rääkida, on siis kulud. Alati aktuaalne teema, kulude vähendamine. Ma ütleks isegi niimoodi, et see on üks lihtsamaid viise, kuidas ettevõtte kasumlikkust suurendada tihtipeale. Et leida need kulude optimeerimise kohad üles ja korralik jaemüügi tarkvara aitab seda kindlasti teha. Järgmine teema on see, et tavaliselt on ettevõttes liiga palju süsteeme. Ja mis tähendab seda, et on ehitatud keerukad liidesed nende vahel, et neid süsteeme omavahel liidestada. Kõik läheb palju ebatöökindlamaks, rohkem jooksvaid kulutusi kogu selle keerulise süsteemi haldamiseks. Ja parem on ikkagi valida sellised lahendused, mis on juba algusest peale omavahel integreeritud ja need tooted, millest me siin täna räägime, ongi hea näide sellest, et esiteks on Microsofti tooted ise omavahel integreeritud väga palju ja kui me siin räägime LS Centralist, siis see on lausa Business Centrali peale sisse ehitatud ja väga tihedalt seotud ja kasutab sama andmebaasi ja nii edasi. Tihti on probleemiks ka ülevaate puudumine. Peaks parendama kontrolli selle üle, et protsessid oleksid selgemad, lihtsamad ja oleks väiksem sõltuvus staartöötajatest ja saaks kiire tulemuste analüüsi kätte. Protsesside lihtsus on siinkohal üks väga oluline märksõna ja Business Central on võimas arendusplatvorm, kus saab teha siis eriarendusi Business Centrali üldiste funktsionaalsuste jaoks. Ja ka LS Centraliga seotud arendusi saab sinna juurde teha. Et paljud meie kliendid on tellinud päris rohkelt sinna eriarendusi siis vastavalt sellele, kuidas nende protsessid nõuavad. Käibekaotus on risk, mis meid alati saadab ja mingisugused kliente me siiski ju aeg-ajalt ikkagi kaotame paratamatult, ehk siis kogu aeg tuleb fokusseerida müügi kasvule. Ja kliendi hoidmine on ilmselgelt odavam kui uue kliendi leidmine. Et selleks, et kliente hoida, siis saab nende lahendustega paindlikult kliendisuhet juhtida. Tarbija käitumine on üks selline teema, mis vajab tähelepanu ja on tihtipeale ettearvamatu. Tuleks siis kliendiga arvestada sellega, kuidas ta käitub, mida ta soovib ja juhtida seda kliendisuhet kõikides kanalites. Just nimelt kõikides kanalites. Kanalid on täna palju. Nii, aga siit nüüd edasi lähme juba detailsemalt LS Centrali teemadega ja Mari-Liis võtab siin jutujärje üle ja räägib meile lähemalt. Aitäh, Peeter, selle sissejuhatuse eest. Mina olen Mari-Liis, nagu Peeter mainis, ja mina räägin siis täna LS Centralist. Vaatame sellist suurt vaadet, sest teemasid on palju ja aega on vähe. Kõik, mis ma täna näitan, on siis nii-öelda standardlahenduse funktsionaalsused. Ma ei näita seda, mida me oleme kõike veel võimalikku juurde arendanud klientidele. LS Central on globaalne tarkvara, ehk siis nad on kokku puutunud üle maailma väga paljude erinevate jaekaubandusklientide valupunktidega. Ja nad on
kogunud kokku ja leidnud lahendused nendele valupunktidele ja kogunud kokku need ühte tarkvarasse. Seetõttu võib seda ka natuke nimetada võimaluste lahenduseks. Ja siin ongi siis toodud välja mõned kaubamärgid nii Eestist kui mujalt maailmast, kes siis kas globaalselt või lokaalselt kasutavad LS Centrali tarkvara. Ja tänase seminari pealkiri oli siis jaekaupmehe terviklahendus, et nagu Peeter juba rääkis, on selle südames ERP, Dynamics perekonna Business Central, kus on juba kaetud kaubandusettevõtte põhiprotsessid küllaltki hästi, ost, müük, ladu, finantsjuhtimine ja nii edasi. LS Centrali vertikaaliga lisame siia siis jaekaubandust puudutavad nii-öelda päriselu kihid. Kõige olulisem siin on peakontor. Peakontor on nagu tsentraalne juhtimiskeskus, kus siis toimub tootehaldus, hindade kampaaniate haldus, toetab hooldusmoodulit, toetab frantsiislahendust. Seal toimub ladude haldus, varude planeerimine, personalihaldus, ostu- ja müügitellimused, klientide haldus, lojaalsusprogramm ja muidugi ei puudu ka raportid ja analüüs. Järgmine kiht on poe tasandil juhtimisprotsessid. Kassade haldus, sularaha haldus, ühe konkreetse poepõhine laohaldus. Selleks poeks ei pea olema füüsiline pood, see võib olla ka veebipood. Järgmine kiht on siis poe tasandil igapäevategevused. Kassatoimingud, toetatud on mobiilne kassa, toetatud on makselahendused, klienditellimused, kampaaniad ja juurdemüük poe tasandil ja mobiilne varude haldus ehk siis töötaja poes tegelikult saab oma nutiseadmega teha päris palju toiminguid. Ja viimane, aga võib-olla ka mitte vähem oluline kiht on siis puutepunkt kliendiga, kus on siis toetatud e-kaubandus, omnikanali lahendused, loomulikult ei puudu iseteeninduskassad ja olemas on ka lojaalsusäpp. Ja see kokkuvõttes tervikuna siis loob lahenduse, kus on ühes süsteemis kõik põhiprotsessid hallatud. Ja me rääkisime siin juba sellest, et südames on Business Central, peal on LS Centrali vertikaal-lahendus. Ja kui nüüd sellest standardpaketist jääb väheks, siis saab juurde lisada rakendusi AppSource'ist. Need on nagu valmis tooted ja suuresti on nad kasutatavad nagu telefonis äpid, laed oma süsteemi peale, hakkad kasutama. Omalt poolt pakume siis siin ka mitmeid selliseid tooteid, näiteks eesti keele tugi, erinevad lahendused Eesti-põhistele finantsprobleemidele, näiteks käibemaksudeklari esitamine, reaalajas ühendus pankadega, reaalajamanduse pakett, kus siis on toetatud ühendused meie digiriigi lahendustega, otsepäringud äriregistrisse, aga samamoodi on selline lisarakendus ka varem Peetri poolt mainitud personalihaldust tarkvara HRM for Baltics. Ja kui nüüd kõigest sellest jääb veel puudu, siis tegemist on sellise modulaarse lahendusega, kuhu saab nagu Lego klotsidena neid siis äppe peale tõsta. Ehk siis kui on veel puudu mingisugune teie spetsiifiline vajadus katmata, siis me saame seda lahendada arendusega. Ja milleks see siis hea on, et versiooni uuendused, need 2 plokki on lukus. Seda koodi meie ei puutu. See uueneb ära, need uuendab üldjuhul tootja ära ja kui siin on nüüd mitte ühilduvusi selle osaga, teiepõhiste arendustega, siis me saame tegeleda sellega. See võimaldab ka kasutusele võtta kiiremini, lihtsamini uusi funktsionaalsusi ja see loob võimaluse püsida konkurentsivõimeline ilma siis väga suurte arendusprojektideta. Lahenduse arhitektuurist veidikene, et ilmselt teile kõigile on tuttavad mõisted SaaS ja on-prem, aga võib-olla 2 lausega, et SaaS on siis
inimkeeli klassikaline pilvelahendus, mis siis tähendab seda, et lahendus paikneb Microsofti serveris ja kasutaja jaoks avab ta veebilehitsejas lehekülje, logib sisse oma Microsofti kasutajaga ja saab kasutama. On-prem lahendus tähendab siis Microsofti metodoloogia järgi kahte asja, et lahendus paikneb kas teie enda serverites või siis on tegemist pilvelahendusega, mis paikneb mõne teise majutaja serverites. Ja LS Central toetab siis online kassat, offline kassat ja offline kassa teenust. Ja offline kassa teenuse ja peakontori andmevahetuse eest vastutab siis Hybrid Component Server. Ja see offline kassa siin puhul ei tähenda kindlasti seda, et andmed ei oleks reaalajas süngis. Nad on süngis peakontoriga. Offline kassa tähendab seda, et kui see kassasüsteem paikneb teie lokaalses masinas, siis kui ühenduses toimuvad kõikumised, siis töö ei seisa. Müüke saab ikka teha. Tuleb ühendus tagasi, süngitakse andmed peakontoriga. Ja olen siis korra veel tagasi selle juurde, mida ka Peeter juba mainis, et selline ühtne süsteem võimaldab siis ühekordset andmete sisestamist, ühekordset haldust. Andmed on igal pool ajakohased, ehk siis tooted luuakse ühes kohas, hinnad luuakse ühes kohas, kampaaniad, pakkumised hallatakse ühes kohas peakontoris. Süsteem jagab need ise laiali kõikidesse kanalitesse, on selleks siis kassa, on selleks siis veebipood, mõni nutitelefoni äpp. Teie otsustada. Ja nüüd ma sahmin natukene nende täbidega siin, vaatame siis lahenduse sisse. Nii, väga tore, nagu alati, tahab sisse logimist. Nii, nüüd see on selline pealeht. Siin on sellised erinevad paneelid, mis näitavad siis operatiivset infot kasutajale. Näiteks minul on siin ootab saatmist üks ettevalmistatud ostutellimus. Saan siit otse minna, vaadata, mis tellimus see on. Seda vaadet saab siis läbi personaliseerimise igaüks muuta endale selliseks, nagu tahab. Siit saab neid peitu panna, siit saab neid välja tuua ja lohistada nii, kuidas vaja on. Kui meeldib paigutus teistmoodi, kasutajale on mugavam teistmoodi ja selline personaliseerimise alt muutmine on siis iga kasutaja põhine. Tsentraalselt on võimalus luua erinevad rollid, ehk siis teha ette kasutajale juba rollipõhiselt see, mida ta võiks kõige rohkem vajada. Antud hetkel me olime siis ostja rollis, vaatame näiteks lihtsalt võrdluseks raamatupidaja rolli. Siin on kiirvalikutes hoopis teised nii-öelda asjad. Nii, 13 üle tähtaja ostuarved näiteks siin välja toodud. Et selliselt on võimalik siis kasutajale väga mugavaks teha see süsteemi kasutamine. Nii, lähme nüüd selle ostja rolli tagasi. Vaatame põgusalt, siin on selline tore otsing nagu hägusotsing. Seda otsingut ma näitan hiljem veel, kasutan palju. Ehk siis siit saab tegelikult, kui ei teagi täpselt, mida otsida, saab hakata lihtsalt trükkima ja ta leiab üle süsteemi üles õige koha. Näiteks võtame siit tooted. Nii, siin on nüüd erinevad kõik meie kaubad. Vaatame ühte tootekaarti. Tootekaardile on võimalik sisestada väga palju infot. Siin kõrval on selline mugav paneel. See infopaneel on igas vaates, ta on ostutellimuste, müügitellimuste peal, lihtsalt praegu siin näites juba näitan kaupasid. Siin saab lisada erinevaid manuseid, detailide all on foto, siin on statistika kauba kohta, kas on reserveeritud, mis on päris laoseis, kas on sisseostmisel, kas on müügitellimusel ja nii edasi. Ja samamoodi saab siit võtta personaliseerimise ja tuua välja ainult need väljad, mida kasutaja päriselt vajab. Siin on siis selline mõnus filtreerimine, kus saab siis luua kiirfiltreid. Näiteks võtame siit, tahame omale luua kiirfiltri
jalanõudele. Nüüd otsis välja kõik jalanõutooted. Võtan siit salvesta. Jalatsid. Ja nüüd ta tekib siia ja järgmine kord, kui ma siia juba tulen, siis minul on see kiirfilter siin olemas ja kasutatav. Ja samamoodi saab teha kõikides teistes loeteludes, ostutellimustel, müügitellimustel, kontoplaanis ja nii edasi. Nii, ja lähme siis tagasi meie lahendusdemo peale. Ja siit jõuame meie siis esimese fookusteema juurde, milleks on klienditeeninduse sujuvus. Ja retaili vaates ei ole klienditeeninduse sujuvus ainult kiire kassa või toimivad süsteemid, see on elementaarne. Aga ka see, et kas teenindaja leiab nagu üles või vastused piisavalt kiiresti nagu küsimustele, et kas on olemas, kus on olemas, mis hinnaga, kas saab tagastada ja nii edasi. Ja üks väga oluline osa klienditeeninduse sujuvuses on lojaalsusprogramm, mis siis LS Centrali puhul ei ole lihtsalt järgmine anonüümne kliendikaart, vaid see on läbimõeldud süsteemne lahendus, millega siis saate oma kliente segmenteerida, näiteks ostuajaloo, huvide, lemmiktoodete põhjal, pakkuda nendele klientidele neid hüvesid või pakkumisi, mis seda klienti päriselt kõnetavad. Ja seda siis just nende ostukäitumise, ostuajaloo, aga ka erinevate näiteks tunnuste või läbi atribuutide. Seda ma näitan hiljem ka. Ja need hüved võivad olla siis boonuspunktid, mida saab teenida, mida saab kasutada ka maksevahendina. Need võivad olla erinevad kupongid, tooted, kingitused, klassikalised soodustuse kampaaniad. Et võimalusi on palju ja seda loomulikult kõikides kanalites. Ja siiani mainin juurde, et meil Eestis on hästi populaarne ID-kaart, et kõikidel klientidel, kellel meil on olnud vaja, et kliendikaart on ID-kaardi peal, siis selle me oleme realiseerinud neile. Et selles ei ole küsimust. Pakkumised loomulikult juhitud peakontorist. Pakkumistel on mitu käivitajat, näiteks lojaalsus, et millisel tasemel on klient, kas ta kuulub mõnda kliendiklubisse, kas ta on saavutanud oma ostuajalooga teatud taseme, kuldklient, hõbeklient, siis on võimalik neid luua erinevate seoste järgi, näiteks sünnipäevapakkumised, needsamad atribuudid, mida saab kliendile lisada, mingid huvid, mida saab kliendikaardile külge panna ja loomulikult siis klassikalised kogused, mis on osta 2, saad 3 ja muud säärased. Ja põnev asi on need pakkumised siis, jah, nagu ma enne mainisin, saavad olla uushind, allahindlus, kupong, kingituspunktid. Need on paindlikud selles mõttes, et neid saab kombineerida. Kombineerimisel saab määrata prioriteedid vastavalt kliendile, vastavalt kaubale ja saab vaadata ka kasutusstatistikat, kus siis saab teha selle analüüsi, et milline pakkumine tagantjärgi päriselt klienti kõnetas. Juurdemüük. Juurdemüük on siis selline põnev asi, millega saab kasvatada ostukorvi nutikalt, mitte agressiivselt. Ja LS Central toetab seda siis läbi sellise võimekuse, kus saab kassapidajale tekitada selle prompti sinna, kas siis kehtiva kampaaniaga või kokku sobivate toodetega, näiteks on tulnud uus kevadkollektsioon, klient ostab kingad, soovita kotti juurde näiteks. Ja seda juurdemüügi demo me vaatame ka veidikese aja pärast. Omnikanali võimekus ehk siis saab luua ühenäolise kliendi kogemuse läbi standardiseeritud protsesside. Ja suures plaanis siis tähendab seda, et kuna andmed on igas kanalis õiged, igas kanalis värsked, siis näiteks tagastuste vormistamine. Klient on tellinud e-poest, tahab viia tagasi, läheb kauplusesse, saab seda teha. Sama tehingu käigus saab osta, müüa. Ja lauseisude nähtavus üle erinevate kanalite ehk veebis on nähtaval, millises
poes toodet, kui palju on sees ja ka seda, et kui näiteks klient on leidnud sobiva mudeli, aga konkreetses poes ei ole tema suurust, siis teenindaja saab vaadata, millises poes on ja soovi korral siis ka vormistada selle tehingu ja saata siis selle kliendile kas väljastusega teisest asukohast või siis pakiautomaati kas või. Ja loomulikult ei puudu iseteeninduskassad, sellest me oleme juba paar korda maininud. Samamoodi kõik andmed tulevad LS Centralist ja see kassavaade on siin tegelikult lihtsasti seadistatavad kõik need numbukesed, mis siin on, värvid, fondid, valik, saab kasutajale teha seadistustega väga käepäraselt. Ja lähme jälle siis vaatame natukene demo. Nii, vaatame siis nüüd seda näiteks mõnda kliendikaarti. Võtame siit selle Briti. Siin on näha, et tal on siin mingisugune info sisestatud. Siin kõrval infopaneelil samamoodi tema kohta mingisugune statistika, mingi info. Siit saame näha, et tal on kehtiv kliendikaart. Siit saame näha, et temaga on seotud mingisugused atribuudid, vastavalt siis sellele ostuajalale, mis võiks talle huvi pakkuda. Siit saame näha tema nii-öelda ajalugu ja saame ka näha seda, millised kampaaniad on tal hetkel nagu kehtivad. Lähme nüüd vaatame ühte kampaaniakaarti. Võtame siit näiteks sellise nagu Linda kombo, kus siis on seadistatud selline kampaania, et Linda kollektsiooni teksapükste ostmisel, kui kassapidaja skanneerib selle, siis talle on seadistatud hüppama see teavitus ette, et teavitustekstid saab siin seadistada ja kampaania sisu on siis see, et kui ta ostab emma-kumma nendest tootest, siis ta saab allahindlusprotsendi 20%. Seda saab seadistada ka nõnda, et sellel kombo pakkumisel on mingisugune komplekti hind, saab seadistada ka niiviisi, et sellel on mingisugune kindel summa läheb alla siis. Ja vaatame nüüd natukene kassas, et kuidas see asi toimib. See on üks paljudest kassavaadetest, seda saab seadistada väga erinevat. Võtame siit need Linda teksapüksid, nüüd tuli see pakkumine ette, võtame siit siis selle seeliku. Kassapidajal ilmselt on see piiks seal olemas, minul seda ei ole, mina valin siit selle suuruse ja värvi. Ja nüüd on siin näha, et siin tegelikult see Linda kombo rakendus. Lisame siis siia kliendi ka, paneme selle sama Briti. Ja siin on siis tegelikult näha ka tema andmed või nii-öelda siis statistikapunktid, millisesse klubisse ta kuulub, mis taseme ta on saavutanud. Ja siit siis saab erinevaid makseviise valida ja on olemas ka nende nii-öelda punktidega tasumine siis. Ja lähme presentatsiooniga edasi. Teine fookusteema, varude täiendamine, mis on ka oluline rahateema. Ja miks ta siis nagu oluline on, kui kaupa on vähe, jäävad müügid tegemata. Kui kaupa on liiga palju, siis on raha laos kinni ja lõpuks tuleb võib-olla veel allahindlusega maha müüa. Ja LS Centralis on siis selline varude täiendamise moodul nagu replenishment. Ma selle mõiste praegu siin just selgitan lahti, sellepärast, et ma ilmselt kasutan seda veel. Ja selle üks kasutegur on siis, et süsteem teeb ettepanekuid, inimene vaatab üle, kinnitab ja selle võrra on siis vähem käsitööd, targem transport, vähem tühje liigutusi. Ja läbi selle paraneb teenuse kvaliteet, kus siis, kui kaup on saadaval, ei jää müügid ära ja klient on õnnelikum. See on selline hea ülevaade, kus tegelikult on näha, et LS Centrali replenishmendi lahendus ei ole üks aruanne. Ta on tööriistade kogum, mis toetab ostuosakonda siis selles, et õige kaup oleks õigel ajal õiges asukohas. Ja kahjuks meil täna ei ole aega, et nende kõigi juures peatuda, aga vaatame üle paar olulisemat.
Automaatsete varude täiendamine, mis siis pakub mitut erinevat nõudlusest lähtuvat arvutusmeetodit, vaatame ka need pärast kiirelt üle. Võimaldab kasutada mitut tarneallikaladu, on paindlik, saab selle abil koostada nii ostutellimusi kui ka üleviimiskorraldusi. Nagu siit kõrval olevalt jooniselt on näha, siis saab hankijalt poodi, hankijalt lattu, aga ka replenishment teeb sellise soovituse, et hankijalt ostutellimus, lattu ja ta kohe jagab ära cross-dockingus ka selle, et millisesse poodi see kaup võiks edasi minna. Arvutusviisid. Mul oli siin küll natukene pikemalt ette planeeritud, aga mul on aega veidike üle läinud, ehk siis klassikaline miinimum-maksimum 1:1. Retail forecast on siis selline, mis kasutab nagu prognoosimudelit ja sobib võib-olla rohkem sellele siis, kui on selline hooajaline või turundusest lähtuv nõudlus, kus päris see keskmine päevamüük üksinda jääb võib-olla natukene nõrgaks ja on vaja statistilist nagu tuge sinna taha. Loomulikult keskmine müük, mis oskab siis võtta arvesse hooajalisust, pühasid, kampaaniaid, aga ka seda, kui mingil X põhjusel on müügiajalugu muudetud. Ja eeldatav päevamüük on sisuliselt sarnane nagu keskmine müük, aga lihtsalt see, kuidas ta lõpuks selle perioodi arvutab, on veidikene erinev, et eeldatava päevamüügil anname me ette selle eeldatava päevamüügi, aga keskmise müügi arvutuse puhul siis me anname ette perioodi ja ta arvutab ise sinna iga päeva peale selle. Kaupluste vaheline varude jaotus. Siin siis sellest me põhimõtteliselt juba rääkisime, et saab aru, millal kaup on kuskil seisma jäänud, kus on puudu, teeb soovitused liigutamiseks ja see soovituste juures ta võtab arvesse siis ka seda optimaalset transporti, kas siis vahemaad, transpordikulu või siis ajalist kestvust. Piirmäärade haldus. Kuna replenishmenti arvutus võtab alati, tahab täita nõudlust, siis võib juhtuda selline olukord, kus saab nagu tekkida selline ostutellimus või üleviimiskorraldus, mis tegelikult ei ole mõistlik. Siis seda saab vastavate miinimumide või maksimumidega kas välistada või siis seadistada niiviisi, et süsteem väljastab kasutajale hoiatuse. Ja neid piirmäärasid saab siis seadistada koguse, kaalu, kubatuuri, omahinnasumma järgi ja nii edasi. Sortimendi haldus on replenishmendi puhul väga oluline, sellepärast et see määrab, millised tooted peavad olema müügis millises asukohas. Ja siin on samamoodi suures plaanis 4 erinevat, et sama sortiment igal pool, selline hindeline grupeerimine, kus siis sortiment tekib kaupade ja asukohtade hinnete nagu võrdlusel. Selline kõige tavalisem kaupluste grupid, kus määratakse mingi kaup, mingi kindla kauplusega või kaupluse grupiga, moekaup moekauplusesse, toidukaup toidukauplusesse. Ja siis on veel kaupluste ja toodete hierarhiate sidumine, kus siis see sortiment tekib läbi nende hierarhia seoste. Ja need seadistused siis kõik tehakse nii-öelda kliendipõhiselt, et need võivad olla väga erinevad. Elutsükli haldus võimaldab siis jälgida toote elutsüklit, tuvastada kiiresti, kui kaup on otsas, tuvastada aeglaselt liikuvad kaubad ja siis vastavalt sellele ka reageerida, kas paigutada kaubad ümber, lukustada kaup ostuks, muuta hinda, lisada kampaaniasse. Ja 2 tööriista veel. Tarnetäpsuse analüüs, mis siis aitab mõõta tarnijate KPI-sid, kas kaup tuleb õigel ajal, kas kogused on õiged, kas hinnad on õiged, need, milles kokku lepiti. Ja eelarved ja open to buy funktsionaalsus, mis siis on seotud replenishmendiga läbi selle, et open to buy arvutus võtab siis arvesse selle, et milline on optimaalne varu väärtus ja võtab ka arvesse selle, et perioodi lõpus ei tohi see varu väärtus laos olla ebamõistlikult suur.
Ja kui see arvutus on sisse lülitatud, siis replenishment saab ostutellimuse loomisel valideerida selle vastu ostutellimuse väärtust. Ja vaatame siis korra, ma teen hästi kiiresti siin nüüd selle ühe demo veel. Pikalt ei peatu. Ja vaatame siin siis tegelikult lihtsalt. Kõik need keerulised eelseadistused on siin tehtud. Ja nagu ka siin näha, ma tegelikult trükin suvalised sõnad siia ja ta leiab ilusti siit otsingust selle ülesse. Et see on selline varude täiendamise tööleht. Võtan siit lisakaubad. Siin saab neid erinevate parameetrite järgi lisada, aga ütleme nii, ma olen moekaupade tootejuht ja tahan täiendada riiete varusid. Siis ta teeb selle arvutuse vastavalt sellele, mis on süsteemis seadistatud. Siis ta teeb siia need pakkumised, neid saab siin muuta. Ja siis, kui see on üle vaadatud, saab vajutada loo ostutellimused, siis ta loob need. 2 ostutellimust loodi. Lähme vaatame. Ja siin on siis näha, et tegelikult tänase kuupäevaga on 2 ostutellimust loodud nende samade kogustega, mis siis siin soovitustes oli. Ja loomulikult saab seda kõike ka automatiseerida, aga paljud kliendid siis helistavad seda, et nad vaatavad selle nagu ise üle ja kinnitavad. Ja mina teen siis omalt poolt kokkuvõtte, miks valida LS Central. See on terviklahendus, mis katab kõik teie äriprotsessid. Üks tööallikas reaalajas, ehk siis on ülevaade kogu ärist olemas. Ühtne info kõigis kanalites, ehk andmesisestamine ühes kohas. Info on õige, töötajad on õnnelikumad, kliendid on õnnelikumad. Modulaarne lahendus, ehk siis lihtsasti täiendatav, lihtsasti skaleeritav. On-prem tugi, SaaS tugi ja madal TCO. Ja mina siit võtan kokku. Peeter lõpetab. Jah, sinu demos me nägime, sa kasutasid inglisekeelset varianti, et kui nüüd klient ütleme, ettevõtte töötaja soovib mingis teises keeles seda kasutada, siis ta ju saab ise seda keelt vahetada, eks ole. Saab näidata, võib-olla pole seda vaja, aga selline võimalus on ju olemas, eks ole, ja see ei ole mitte ettevõtte põhine. Ei, see on iga kasutaja enda põhine, kasutab selles keeles, et kui on võetud Eesti lokast eesti keele tugi, siis saab seda kasutada eesti keeles. Kui on võetud ka teised keeled, Läti, Leedu, siis saab kasutada ka nendes keeltes. Ja ma olen märganud, et seal on vist nii ka, et isegi kui sul on see näiteks eesti keel pandud, aga sa otsingusse kirjutad inglise keeles items, mis on tooted seal, siis vist peaks ka välja tulema, eks ole. Sõltub vaatest, sõltub otsingust. Ja. Selge. LS Centrali saime nüüd hea ülevaate. Mis siis edasi saab? Et nüüd on pall on teie käes. Me ootame, et kõik meiega ühendust võtaksite ja hakkaksite igasuguseid küsimusi küsima. Kindlasti teil neid küsimusi ei tekkis ja te saate meiega ühendust võtta. Ja kui te olete meiega ühendust võtnud, siis sealt juba saame koos arutada, millised võiksid olla võimalikud sammud. Kindlasti tasub kõigepealt mingisugune, kui teil konkreetne mingisugune täpsem soov on, siis saada kokku ja arutada koos, mis on teie vajadused ja sealt edasi siis juba kokku leppida, et mis järgmised sammud on. Nüüd, kui te tahate meiega ühendust võtta, siis siin on kontaktandmed. Võite kirjutada minule või siis Mari-Liisele, kuidas õigem tundub. Ja me siis juba omalt poolt vaatame, et kes teie küsimustega tegelema peaks ja kes on kõige sobivama ekspert selle jaoks. Aga seniks aitäh teile ja jääme ootama. Aitäh ka minu poolt.